cerrado todo de nubes. La lluvia no deja de parar. Para, pero se pone otra vez. No me deja cortar los grines. Ya ando todo mojado porque está agua. Ya se fue, creo. No, ya se metió. Color de hormiga ahora sí. No, esta lluvia ya no se va a quitar. Vamos a ir al café, dice. En lo que se quita la